Президент ӕххуысӕй иуварс цӕуы ноджыдӕр цалдӕр бинонты рагон проблемӕ. Не мбӕстаг Гобозты Гиви бинонтӕ иу уынгӕджы уыдысты ӕвзӕр боныгъӕдты рӕстӕджы. 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы бахъыгдард сӕ хӕдзары агъуыст. Хӕдзары хицау йӕхи тыхтӕй бацалцӕг кодта хӕдзары сӕр, фӕлӕ бӕстонӕй ацы проблемӕ аиуварс кодтаиккой, уый сӕ тыхы нӕ цыд. Хатыдысты ацы фарстӕн дзуапдӕттӕг инстанцитӕм, бахастой-иу сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивын кӕмӕн хъӕуы, уыцы хыгъдмӕ, фӕлӕ уымӕй дарддӕр хъуыддаг нӕ цыд. Ныр президентмӕ бахатыны фӕстӕ сӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Частично разрушился наш дом, в основном крыша. Естественно, как град, в общем, осколки всякие попали. Обращались в разные организации, чтобы помогли поменять. Но, к сожалению, мы попадали в списки, попадали всегда, но попадали вроде бы в первые ряды, потом исчезали, и так несколько раз. Благодаря нашему президенту Анатолию Ильичу мы добились результата, и сейчас, как вот видите за моей спиной, меняют нам крышу. Ахӕм цардуагон фарст уыд Дзаттиаты Эльзӕйӕн дӕр. Уый цӕры Цоциты Василийы уынгыл 15-ӕм хӕдзары. Аразджытӕ хӕдзары агъуыст ивынмӕ ӕрывнӕлдтой 3 боны размӕ. Фӕлӕ кусӕг бригад рӕвдз ӕмӕ цӕсгомджынӕй кӕй кусы, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕн се мбисӕй фылдӕр у фӕуд. Уыцы-иу рӕстӕджы ма Цхинвалы ивд цӕуы ноджыдӕр цалдӕр хӕдзары агъуысты. Уыдон нымӕцы Ручъы уынгыл дӕсӕм хӕдзары ӕмбӕрц дӕр. Агъуыстытӕ ивд цӕуынц президент Бибылты Анатолийы хисӕрмагонд фонд Алания-йы финансон фӕрӕзтӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информаци рауагъд абон.